Muri bwanji amalawi konse kumene mundonera mawuno wa pa 28 August 2026 yei ndi tsiku limene monga dziko tadzuka ndithu ndi nkhani yomwe yagwedeza maganizidwe anthu malankhulidwe anthu zambiri ndithu zimene zachitikazi. Pakali pano tikhoza kutsikimiza kuti yayi mayi Annabel Mtalimanja ali m'manja mwa apolisi ndipo mwa kufotokoza kwa mmodzi mwa amene amawayimirira nkhani zawo zikumveka kuti palibe mlandu uliwonse umene awafotokozera pakali pano kuti n'chifukwa chani mayiwa awatenga, koma tikhoza kutsikimiza kuti mayiwa atengedwa. Ndeno tatiyeni tiwunikire bwinobwino makamaka pa nkhani ija yomwe boma kapena kuti mtsogoleri wa dziko lino analamula kuti iyayi MEC ibwerere ku Blantyre, ndipo mayi Annabel Mtalimanja kuphatikizaponso ndi anthu ena anathamanga kupita ku khoti ndikukati executive order iyi ife sitikugwirizana nayo tikatengera ndi malamulo. MEC ndi kampani yoyima pa yokha, motero ife sitikuyenera kupita ku Blantyre kubwerera m'maofesi athu akale pamene kuno tikukhala bwinobwino andinso pali zifukwa zimene tikutha kuona kuti yayi nkofunikira ndithu ndipo nkoyenerera kuti ofisi yayikulu ya MEC ikhale mu Lilongwe. Koma tikati tionetsetse kodi inachoka bwanji ku Blantyre ndikupita ku Lilongwe? Kodi besa inalinso executive order eti tikamvesesa ku Lilongweko MEC ikukhala pa rent, while ku Blantyre sangakhale pa rent, ndi nyumba ndithu zaboma special for MEC, ni nyumba zimene zinamangidwa kuti MEC azizakhalamo nkumagwira ntchito yawo. Ena kuti yayi ku Lilongwe ali pakati ndi pakati. Kodi pakati ndi pakatipo mukunena kuti pakati pa Malawi? Tsono tikanakhala kuti ndi pakati ndi pakati ndi mavoti komanso zotsatira zonse zimene zimayendetsedwa ndi MEC zimafika mwachangu ofesiyo pamene ili mu Lilongwe, ndi chifukwa chani mavoti ena pafupi ndithu ndi Lilongwe mweyo anachedwa kufika? So apa mkoke uyu akuonesa kuti pena pake sipali bwino. Chinthuchi chalowa ndale, chalowa politics. Andale tsopano ayamba kudoderana uponyerana chinthuchi mangokokana zinthu zazi, and on top of that kusamuka kumene angasamuke MEC kuchoka ku Lilongwe ndi kubwera ku Blantyre sikuti zikhala zaulere ya misonkho yathu ikhale kupita. Mdziko muno tini nkhani zochuluka, tini mavuto ambiri amene ngati dziko bwezi tikulimbana ndi zinthu ngati zimenezozo. Taonana papa tili naye uyu mkulu cheya waku Nokma, ndalama ndithu za nkhani 700 miliyoni zalowa m'madzi imene ili misonkho yathu ifeyo Amalawi. Iyi ndi imene ndikuiona ngati ni nkhani yoti boma imayenera kukangalika kwambiri, kupusha kukoka kuti imene iyi ithamange. Imene iyi ndi nkhani yonena kuti boma ikanachilimikapo kuti ndalama zimene zizi zioneke kuti zinayenda bwanji. Yes, ndaona ndithu timadocuments tina timene tikusonyeza kuti yayi boma ikuyesesa kumbali yawo kuti atulukemo, komano apake boma imene atuluka ija. Koma kuipaka boma imene atuluka ijayo sizikuonekabe kuti zingatheke. Izi sizingatheke, ni matsoka okhaokha tikudziputira. Zomwe zikuchitika ndi Irene Navicha
munthu onena kuti sanali pa listi amayenera kupita ndithu ku Miss World, amayenera kupita kuni munthu wina, munthu amene Malawi inavotera kuti Miss Malawi akhale uyu. Miss Malawi ndi amene amayenera kupita kumene kuchako, koma chifukwa cha politics, chifukwa cha ndale, chifukwa cha nkhwidzi, chifukwa cha china chilichonse chibwerecho, andale atengepo gawo. That's why takatumiza mwana wa Mai Mary Navicha amene ali Irene Navicha, ndi dzulo wavala ndithu zake zosephana ndi kumwambo. Just imagine. So Malawi sitikhala serious. Zinthu zimene zili zofunikira kuti tilimbane nazo sitilimbana nazo, timakalimbana ndi zinthu zazii zonena kuti ndodhani tikhatu kungononga misonkho, tikhatu kuononga misonkho ndithu. Mamori misonkho idzonongedwa pa zinthu zabwino kupanga wozituwo, ndi andale ambiriwa akaenda maiko anzathuwo amaona ndithu kuti anzathu kuja misonkho yawo amaigwirisa ntchito moyenerera. Sizathuziya ife koma basi tipakire mtumba, ibwereyo tiponyeze mtumbamo, ibwereyo tiponyeze mtumbamo. Tatiye tuone mmene mascochers athamangira ku AFCON. At least kuononga misonkho kuonongera apena chawo sindikuonapo vuto. Kuti tiyende m'midzimu tindi maschool block kuonongeka, eni madera ena akadaphunzirabe basi pa mtengo. Ngati dziko tilibe ndithu ma public transport aboma oti akhoza kumayenda ndithu pa nsewu pa ma prices abwino. Even udakhala kuti ma tourist achakuti abwere kunoko kulibe ndithu basi yowamanyamula anthu amene achawo nkuyenda nawo malo abwino amene boma inapanga secure ngati njira imodzi yomwe aonesa alendowa. Kulibe. Akabwera kuno ndikuti akuyenera kuwapeza madobadobawa amene ali magalimoto awo basi asewanyamula kuyenda nawo pita nawo madera osiyanasiyana, pamene maiko anzathu kuli magalimoto special ogulidwa ndi boma. Ndalama zimene magalimoto amene wamakonza amakagwirisanso ntchito ndi kukonzeranso madera ena osiyanasiyana kuti dziko ionekebe kuwala. Ngati minister wa ku Kenya anafika size yomasuka ndi kunena kuti Malawi ndi dziko laling'ono komanso dziko losawitsitsa, evening andale awonso maganizidwe awo ngobwerera mbuyo, samatinamizira. That was true. Samatinamizira to fuka kuti tiyang'anisise mmene Kenya yasinthira zinthu zawo, matauni yawo, town machita kuoneka kuti iyi ndi town. Singayerekese ndi Malawi. Malawi kadziko kang'ono kwambiri koma tikukanika ndithu ukasamalira. Misonkho ndi yaungobawo khabasi amene amatha kubawa. Kenya ndziko ikulu koma kuti uyendeko chita kunyadulisa. Tuchita kuposidwa ndi Mozambique yeniyeni Mozambique, tukuposidwa ndithu ndi South Africa, Zambia. That's why anthu aku Zambia amanena kuti Malawi si dziko koma ndi part of Zambia, ndikaboma ndithu. For Malawi say because aparikiza ndi boma imodzi basi, boma imodzi basi yomwe chira Malawi. Lero guys, nkhani ndi imeneyo pakali pano. Wano kumoja zikadalizika koma amunjata. Now my Arabe mtani manja ali manja mwa polisi pakali pano. Inu khani kumwepo pamene tikadatamanga abe kutolera ndipo zikadziwika kuti chifukwa chani awamanga tibweranso kuti tidziwiseni zimene zachititsa zonsezi. Khani pomwepo ndipo ine Club Junta ndinali limodzi. Club Junta, building better Africa.